Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 8, karian 28 khou rui 34. Jisu zaylat pang akhat thangc Gadaramei ramh khou guang pwkhou, ravsic gunmei ganei tarou lang khou rui patna kata ariu khwan the. Kanei tei heidih kamv khei si khwan e twmei thu, mi chaeng tei meic taruan bauh mak bam khwan e. Zauclo, kanei rui kauna sa the, Ravguangc Nac Mpouh, nang anei ta tabui sw nina cho? Kaganv tang mak khou anei ta dandi tii ni the twna guang tu cho? Kaniw khou rui duhak mak thangc guak kangdai akhat katak mpa tu bam khwan e. Ravsic nei tei rui Jisu khou huaychana, Nang rui anei ta nthau pat ri thei guak nunc khou tei ndiulou o, twna sa the. Khoutei, Tat tho, twna Jisu rui kanei khou tei sa the. Kumna patna guak nunc khou tei kanei gut kan the. Guak pang tei duikhuang khou saeng kaina, zaylat khou tei saenglouna thei ngam kan the. Guak gaenghmei nunc tei mi kaidai thangc tei pak tana, guak nunc khou khatni ravsic gunmei punei khou tei pat kanmei guay tei poulou the. Khoutei mi kaidaimei guay tei Jisu ta ariu khang pat the. Kaniw rui kata ariu pwkhou, kaniw tuang ramv khou tei rui tat pat kan khang huaycha the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, ravsic hei mi mbaanv kandih khou hei nai chang e. Kachang kalingna Seitaan ngamv, zingmei ngamv hei mi kandih khou hei nai e. Ravguangc maansei nunc, kalat kingmei nunc, khatni Ravguangc taanv taanvmei nunc tei hei nthiam khang khatni sw kasi khang kamei ruina gui ta bam e twmei tei aniu Bible khou ni pa tow the. Tabui cho tiki, asei tuang gaychamv khou hei aniu guay kinglou kan e. Ravsic gunmei ganei ruina tarou lang khou rui patna Jisu ta ariuna, kanei ruina Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc Nac tei hei tabui sw khang gang tuang cho twna kanei ruina kaw the pingna. Heikum ganv khou tei Jisu Khrista ruina kanei tei hei huaycha pi thei layna ravsic tei nthau galou kan the. Ravsic hei Jisu Khrista hu khou dingchaek ngam mak ge. Ravguangc ngamv, Ravguangc latkaeng rui simei gay mak bumaengh, zingmei bumaengh ta thu ngam kan ni de. Jisu Khrista zanc hei kangam dai e, bau e, tan e. Simei gay mak bumaengh hei dingchaek ngam mak ge. Aniu ruina thiammei ganv khou, aniu ruina Jisu Khrista zanc sanmei ganv khou hei simei gay mak bumaengh thu duna bam kan ni de twmei khou rui sei hei aniu pa tow e. Sam thu ravsic gunmei pu ganei rui sina Ravguangc Nac Mpouh twna kaw patmei ganv khou hei kanei khang hei charynmei tuang hei huaychamei tuang khou, huaychana kanei ruina begging, huayna nthau pagal, nthau galou khang ravsic nei ta hei tuang khou huaycha e. Heikumna kanei rui huaychamei thei layna guak nunc khou tei nthau patlou dina guak nunc tei dui khou kalimna thei ngam kan the twna sa e. Huaychamei twmei hei khamhliangmei tuang ryan khou ni sei tuang gaychamv khou kinglou kan e. Hei Gadaramei kaidai khou bammei maansei kaguay ruina guak gaengmei nunc ruina kaniw khou guak nunc thei kamei tuang lam le ravsic gunmei pu tuang lam gay dat kanmei lam tei samei ganv khou kaniw guay rui Poubauhmei Jisu Khrista ta guang zauc lana kaniw ruina ariu tangmei tang kakhou sa kan e. Mi namv khou ruina, mi ramv khou ruina tat pat kan o twna huaycha e twna aniu guay pa tow e. Huaychamei twmei hei akumh khou rui pat tuang cho? Ganv khat tuang testimony nkinglou pi ganv khou aniu lungc khou laatowmei azuh nai e. Gaymei tuang John chapter 4 khou tei aniu guay rui kingtalou kan e. Samaritanmei pui ruina Jisu Khrista ta ariumei tang hei kamei lunglaymei tuang gaymei tuang tei laatow lana, mi Samaria khou bammei maansei kaguay ruina Jisu Khrista ta bam keylou o aniu namv khou sa tina, zaengna nei Poubauhmei Jisu Khrista rui na neilou kan e, kaniw khang gay taanv talou kan e, twna aniu ai pa tow e. Tiki sei tuang gaychamv khou thu ravsic nunc ta thau patlou the. Ravsic gutmei kanei ta tigaylou the. Tw sini maansei guak gaengmei nunc hei kaniw guay group tana gangpou pui ganv khou kaniw guay tuang testimony nkingpui ganv khou hei simei biak thu laalou khwan e. Heikum tina maansei guay rui na Jisu Khrista ta mi ramv khou rui tat pat kan o twna sa kan tuang e. Catechism of the Catholic Church, CCC khou aniu rui na 395 khou aniu rui na pa tow e. Samei khou thu phuamling rui sini sa e, Seitaan ravsic hei Ravguangc ta khatni Poubauhmei Jisu Khrista tuang guangcdic ta karaeng kadangna sw kasi khang tat bam e, sw nzamh khang tat bam e twna aniu guay rui na pa tow e. Seitaan hei nai chang e, aniu ta nthiam ta bam e. Kumna sini Seitaan ngamv ta aniu rui ngam de. Poubauhmei Jisu Khrista paan khou rui akhatni aniu guay ta tikuak tigayloumei sacrament rui aniu tuang phuamling khou tiiloumei Ravguangc latkaeng ngamv rui aniu guay rui na Seitaan ta ngam puni de. Kummei zaeng rui na aniu Poubauhmei ravsuai samei ganv khou hei, Deliver us from evil one. Kumna samei ganv khou hei, simei khou rui na tiduaklou o twna kalummei ganv khou Ravguangc rui aniu ta hei tiduaklou chang e. Nthiammei bam khou zaylou rio na kalummei ganv khou, tiki simei khou rui na ta tiduaklou o twna kalummei ganv khou kachang changna Poubauhmei Jisu Khrista tuang suaihiam tei aniu khou huaychamei tuang ravsuai tei Ravguangc rui na chulou bam e. Mi zaeng rui nzianmei guay thiu, aniu ta nthiammei ganv khou aniu khou ravsic nthiammei tuang bumaengc rui na tanna guangmei ganv khou Jisu zanc sana bam khou, tabui cho tiki aniu guay rih adaw tan tan bam khang nai the, gay makmei bumaengc tei hei Jisu Khrista paan khou rui na akhatni katuang baanchara paan khou rui na aniu zaeng akhat rih ngam puni de. Aniu guay chariak thay bam khou, kinglou bammei kaguay khou Ringhpouc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.